Cette Eiffel Show dans un instant. On va finir avec un peu de musique, ça ne vous dérange pas? Est-ce que ça dérange quelqu'un? Non, c'est plutôt rassurant, je vous remercie. Il fait tomber les barrières entre le rap et la poésie, le slam et le théâtre. Il fait de la musique pour changer le monde, au moins pour le rendre un petit peu plus tendre. Je vous demande un tonnerre d'applaudissements pour l'hémophile et son pianiste Martin Vigne. Le temps qu'il s'installe, vous pouvez applaudir. Voilà les coulisses. Vous pouvez observer l'installation d'un piano dans les coulisses. Je vous laisse. Pardon, je me tais. Merci beaucoup. Merci à toi. 1, 2, 1, 2. Merci beaucoup. Enchanté, l'hémophile. Je serai effectivement accompagné de Martin Vigne au piano. Vous pouvez l'applaudir déjà en prévision. Oh, il y a encore la Tour Eiffel qui brille, c'est trop stylé. Comme il le disait, moi je fais du rap poétique, de la chanson française, et les considérations écologiques n'étaient pas forcément mon cheval de bataille au départ. Moi je parlais juste de ce que j'avais à l'intérieur, toutes les choses intimes que j'arrivais pas à comprendre, j'avais besoin de les mettre sur le papier. Et moi, ouais, je puisais beaucoup d'inspiration dans la poésie. Et il y a un poème en particulier qui m'a marqué et qui m'a fait prendre conscience de plein de choses. Et c'est un poème qui date de 1843 et qui dit ça. Les nuages couraient sur la lune enflammée. Comme sur l'incendie, on voit fuir la fumée. Et les bois étaient noirs jusqu'à l'horizon. Nous marchions sans parler dans l'humide gazon, dans la bruyère épaisse et dans les hautes brandes, lorsque, sous des sapins pareils à ceux des Landes, nous avons aperçu les grands ongles marqués par les loups voyageurs que nous avions traqués. Rien ne bruissait donc, lorsque, baissant la tête, le plus vieux des chasseurs qui s'était mis en quête a regardé le sable en s'y couchant. Bientôt, lui que jamais ici on ne vit en défaut, a déclaré tout bas que ces marques récentes annonçaient la démarche et les griffes puissantes de 2 grands loups cerviers et de 2 louveteaux. Nous avons tous alors préparé nos couteaux et, cachant nos fusils et leurs lueurs trop blanches, nous marchions pas à pas en écartant les branches. 3 s'arrêtent et moi, cherchant ce qu'ils voyaient, j'aperçois tout à coup 2 yeux qui flamboyaient. Et je vois au-delà 4 formes légères qui dansaient sous la lune au milieu des bruyères, comme font chaque jour à grand bruit sous nos yeux quand le maître revient, les lévriers joyeux. Leur forme était semblable, et semblable la danse, mais les enfants du loup se jouaient en silence, sachant bien qu'à 2 pas, ne dormant qu'à demi, se couche dans ces murs l'homme, leur ennemi. Le père était debout, et plus loin contre un arbre, sa louve reposait comme celle de marbre qu'adoraient les Romains, et dont les flancs velus couvaient les demi-dieux, Rému et Romulus. Le loup vient et s'assied, les 2 jambes dressées, par leurs ongles crochus dans le sable enfoncé. Il s'est jugé perdu puisqu'il était surpris, sa retraite coupée et tous ses chemins pris. Alors il a saisi dans sa gueule brûlante du chien le plus hardi la gorge pantelante, et n'a pas desserré ses mâchoires de fer, malgré nos coups de feu qui traversaient sa chair, et nos couteaux écus qui, comme des tenailles, se croisaient en plongeant dans ses larges entrailles, jusqu'au dernier moment où le chien, étranglé, mort longtemps avant lui sous ses pieds à rouler. Le loup le quitte alors, ensuite il nous regarde. Les couteaux lui restaient au flanc jusqu'à la garde, le clouait au gazon, tout baigné dans son sang. Nos fusils l'entouraient en sinistre croissant. Il nous regarde encore, ensuite il se recouche, tout en léchant le sang répandu sur sa bouche, et sans daigner savoir comment il a péri, refermant ses grands yeux, meurt sans jeter un cri. J'ai reposé mon front sur mon fusil sans poudre, me prenant à penser et n'ai pu me résoudre à poursuivre sa louve et ses fils qui, tous 3, avaient voulu l'attendre et, comme je le crois, sans ces 2 louveteaux, la belle et sombre veuve ne l'eût pas laissé seule subir la grande épreuve. Mais son devoir était de les sauver, afin de leur apprendre à bien souffrir la faim, à ne jamais entrer dans le pacte des villes que l'homme a fait avec les animaux serviles qui chassent devant lui, pour avoir le coucher, les premiers possesseurs du bois et du rocher. Hélas, ai-je pensé, malgré ce grand nombre d'hommes, que j'ai honte de nous, débiles que nous sommes.
Comment il faut quitter la vie et tous ces mots, c'est vous qui le savez, sublimes animaux. Alfred de Vigny. Déjà en 1843, il y a des auteurs et des autrices qui se rendaient compte que notre rapport à la nature n'était pas normal, de hiérarchiser comme ça, de voir les animaux comme de la concurrence ou des proies. Mais moi, je ne sais pas vous, mais moi ça a mis du temps à cheminer tout ça. Et je pense que ce qui est particulièrement difficile avec le changement climatique, qui montre bien qu'on a ce rapport malsain à la nature, au vivant, c'est que ce n'est pas vraiment palpable pour l'instant. On est assez privilégié. Moi, je viens d'un tout petit village en Haute-Loire, et j'ai grandi bien loin des tsunamis, des tremblements de terre. Mais il y a une conversation qui m'a un peu fait le déclic. La nuit arrive dans le silence, mais elle n'annonce pas la fête. Le soleil se couche dans des draps blancs, pas sûr qu'il se réveille. La fin du monde dans la glace s'apprête, elle met du rouge à lèvres. Elle nous donnera le dernier baiser, celui où le cœur s'arrête. C'était un de ces soirs où on ne s'endort plus, où on refait le monde dans un immense lit. Et celle que j'aime, le corps encore nu, malgré la passion, malgré toute l'envie, m'a murmuré, tout doucement. Mon amour, j'ai la boule au ventre, dans la bouche comme un goût de sang, et j'ai l'angoisse qui me bouffe dedans. Il faut que ça sorte et que tu l'entendes. Je ne voudrais jamais d'enfant. Elle m'a dit ça presque tendrement, les mains pleines de larmes et les yeux tremblants. Ce n'est pas les sentiments, ni que j'hésite, mais écoute les oracles, leurs prophéties, ils prédisent l'orage et les eaux terribles. Je l'ai prise pour une démente dans ses délires. Puis j'ai vu le feu, j'ai vu la faim, tout ce qu'on avait construit partir en fumée. De notre belle maison, je n'ai rien pu sauver à part quelques cicatrices de grands brûlés. Putain, j'étouffe, les braises ont recouvert le ciel de rouge. La foudre sévit et les tours s'écroulent. Le sol a tremblé comme tremblait mon amour. Et j'ai vu la famine, ronger des familles. Un homme abattre le dernier animal, des frères s'entretuer à coups de canine et se bouffer la chair. C'est l'instinct cannibale, je me suis enfui. Je n'avais pas la force de voir toutes ces horreurs. Et depuis j'attends d'être à jamais emporté par le courant ou d'être enterré par les sables mouvants. Mais j'ai besoin d'y croire, donc promets-moi un miracle. Même si c'est un mirage, un mensonge suffira. Serre-moi fort dans tes bras, j'oublierai que le monde s'effondre. On sera tellement beau, debout dans les décombres. Oui, j'ai besoin d'y croire, donc promets-moi un miracle. Même si c'est un mirage, un mensonge suffira. Serre-moi fort dans tes bras, j'oublierai que le monde s'effondre. On sera tellement beau, debout dans les décombres. Le dernier jugement est daté d'aujourd'hui. Autant s'enfuir si on va tous mourir. Le sentiment d'être dans une course-poursuite. Je sens le danger sans savoir où fuir. Je voulais partir au large, il est trop tard. Le radeau de Noé a fait naufrage. Alors serre-moi fort que je sente ton corps, nos pulsations qui sonnent ton cœur. Et on s'unira face aux titans odieux. On est peu de choses face aux colères des cieux. Je m'accroche à tes yeux, dans l'œil du cyclone. Celui du cyclope rêvera par nos pieux. Ces bêtes qu'on a fait naître en moins de 100 ans réserve pour leurs parents la pire sentence. Pas de chaise électrique mais les vagues qui s'élèvent. La mer pétrole, les couleurs des ténèbres. Et j'ai besoin d'y croire, donc promets-moi un miracle. Même si c'est un mirage, un mensonge suffira. Serre-moi fort dans tes bras, j'oublierai que le monde s'effondre. On sera tellement beau, debout dans les décombres.
Ce morceau qu'on vient de vous faire, parfois je terminais les shows avec ça, mais je trouve qu'il garde quand même une forme de noirceur, et moi je suis assez convaincu qu'il faut toujours garder une lueur d'espoir. Mais déjà, merci à Change Now de nous avoir accueillis. On peut applaudir aussi toute la technique, s'il vous plaît. Et Gaspard aussi pour la coordination. Merci Guillaume. Et moi, ouais, c'est dur, je trouve, de rester sur cette note. Surtout qu'après avoir fait ce constat, il faut se mettre à l'action. Et donc, c'est pas mon fort normalement. Moi, je fais plus pleurer. Mais j'ai essayé d'écrire un texte sur l'espoir. Pétrole, vous pouvez le retrouver déjà sur les plateformes, ce morceau. Mais celui-là, vous ne le retrouverez pas, mais j'avais quand même envie de vous le partager. Ça s'appelle « Nous étions quelques-uns ». Nous étions quelques-uns et ils étaient des millions, à nous crier que tout était perdu et ils avaient raison. Nous étions ridicules face aux vagues immenses, face à la terre meurtrie et ses tremblements. L'horizon se fissurait et le soleil manquait de tomber dedans. Nous étions quelques-uns et ils étaient des millions, à nous crier que tout était perdu et ils avaient raison. Ils nous attachaient les bras et les jambes avec leurs propres chaînes. Le métal lourd nous glaçait le sang des veines. Ils nous gueulaient de poser les armes et le genou à la terre. Pour nous faire ouvrir les yeux, ils nous arrachaient les paupières. Nous étions quelques-uns et ils étaient des millions. Mais dans l'arène, nous ne voulions pas renoncer. Face à la reine qui de son trône envoyait ses lions. Et les reptiles qui sortaient de la bouche des prisonniers. Ces serpents qui descendaient en cascade depuis les gradins pour s'enrouler autour de notre innocence et l'étouffer. Mais avant que ces créatures injectent leur venin, nous décapitions l'hydre et les 3 têtes du chien. Alors oui, tout est perdu, vous pouvez le hurler, que notre combat est vain, notre lutte futile, mais on ne se bat pas dans l'espoir du succès. C'est bien plus beau lorsque c'est inutile. Alors avant de fuir vos jeux et la vilaine ville, avec vos propres armes, nous pourrirons tous vos plans. Mettrons le feu aux poudres en bas de vos usines, abattrons les colonnes et vos égaux trop grands. Puis nous grimperons dans ce bateau voué au naufrage. Nous frapperons les vagues avec nos rames. Et lorsque se déchireront les muscles de nos bras, nous continuerons à la force de nos âmes. Et si malgré nos efforts le navire coule, nous descendrons dans les profondeurs jusqu'aux enfers. Puis nous nagerons à la surface, regagnerons l'île ferme. On ramènera Eurydice, on laissera personne derrière. Et sur ce bout de terre ou ce qu'il en restera, pas encore emporté par les guerres et les pestes, par les feux, les typhons, et etc., pourront se réunir ceux et celles qui renaissent. Alors le piano s'arrête, dévasté par les vents. Écoute ma voix trembler, comme elle est vibrante. C'est le son de l'espoir qui ne cède jamais. J'irai jusqu'à la mort, il n'y a qu'elle qui attend. Alors le piano s'arrête, dévasté par les vents. Il ne restera que nos mains pour frapper nos poitrines. Et sur ce rythme simple et entraînant, nous pourrons ensemble construire de nouvelles rimes. Nos souffles mêlés formeront des ouragans, nos pleurs des tsunamis, nos sueurs des torrents. Nos cœurs vibrants feront trembler la terre. Nous serons des marées humaines qui persévèrent. Et lorsque la douleur deviendra impossible à supporter, des incomplets par milliers dévaleront des vallées pour chanter ensemble l'union. Dans un hymne spontané, allons enfants de toute patrie, le jour d'espoir est arrivé. Lorsque la douleur deviendra impossible à supporter, des incomplets par milliers dévaleront des vallées pour chanter ensemble l'union. Dans un hymne spontané, allons enfants de toute patrie, le jour d'espoir est arrivé. Le jour d'espoir est arrivé. Martin Vigne au piano, s'il vous plaît. Un grand merci à vous deux, vous m'avez mis la chair de poule. L et accent aigu M-O-F-I-L, allez suivre ce garçon. Merci beaucoup Martin aussi, merci à vous deux. C'est comme ça que se conclut le FL Show. Je vous souhaite une très très belle fin de soirée. Oh là là, conclure sur un bafouillis, la honte. Très bonne soirée à tout le monde, merci beaucoup d'avoir été là. À l'année prochaine, prenez soin de vous. Ciao ciao.